Biyag ti tao. Ala, sumraktan, Josie. Dito iti boarding house ko. Dito'y gayam. Pasensya ka na. Saan analawa? Kan adda amin yan dito eh. Paglutuan, lababo, CR kan pagturugan. Talaga akas na, tanangin na ti abang dito'y syudad. Mayat kit di dito yan tabukod mo amin. Wal nga rod, kan nagmaymay sa akmat. Talaga ka di nga awan pa asawam, Mike. Ang mga no ilimlimod mo lang ti kaaddat asawam. Baruak pa, Josie. Inaram ka nga rod aya, no adda na asawa. Sika ti kaunaan a GF ko. Ha? Aday di inaram ko, kung di nakmat inaklon. Sika lahaan tinangaklon kanyak. Isong agyaman ako na ikan ka, Josie. Kastoy gayam tirik na ti adda mga ayat. Nakaragragsak. Anyangay daramidag dito eh. Awan agtalinad ka lang dito'y boarding house ko. Panawan kay tagsapan umapanak ag trabaho. Sangputan kan tumanan iti malam. Ala nga Rod, sika ti makaam mo, Mike. Ang asikaswantan to ti panagkasarta, Josie. Takayat kan nga ikalaysa. Urisan abong ga kasar. Basta agbalin alegal ti panagdanata. Di mo pa ila panunutan date na. Dumtang tulat na date na. Saan pa nga ita? Agurnong kapay. Adamat insagpat mo a babae, Mike Barok. Asino day jay? No biham? Uy na Marta. Pasensya no jak na ipakada. Tanarabyan kami na simang pati di kalman. Kat agnaadan di tadagus mo? Uy na. Oray na yun tabang ko ano ko Tadamatin kadwak ngagnad iti boarding house ko. Saan? Jakag panayon. No mano ti abang mo, isulatan. Tamok matirigat mo agtrab-trabaho, Barok. Agyaman nga rod ano kasta nana. Kat agtrab-trabaho ka di tinobyam. Anya trabaho na ngay. Awan pa'y trabaho na nana. Isong agtalinad pa iti boarding house ko. Malakat wana. Naimbagla para luto iti kanam kan para laba iti kawas mo. Umay ka manganan, Mike. Di kan rumor amapan mangan, tainlakam ka iti balon ko. Saanan madam? Kababain? Anya ka kadi. Umay kakit din, tainlakam ka kunakmat. Kasla di ka payla na iruam kanyak. Makabulan mo nga agpapaay dito'y groceria. Nga mabayin ka payla. Madam. Alan, umay kan. Isupay agatangam ti kanam. Mike, di mat. Awan pa'y nobyam. Adan, madam. Nabit kami pa anagayan ayat. Anya, kunam, di ka pa'y makinobya. Kunam, awan pa'y iti panunot mo ti mga sawa. Ulbud ka magkayam, Mike. Biglaan mo't nga rod ti kadant nobyak, ma'am. Ay, ala, agawaam nga rod dita. Ay. Isimpamon dagiti nanganan ta, tagtrabaho kan. May amon day ta palpa. Agtrabaho kan, tasayang ti oras. Oh, Apay kaslag pupudot kayo, mama. dayjay a Mike, pagpungpungtutan na. Ha? Apay ni Mike, mama. Basta, adaging ginad na nga gunggunay, makapasuron. Kat ibagayo kinkwana, Ibagbagak mo't ngam awan dengdenggan na, makapasuron. No di na kay denggen, di sukatan yon. Mga ala kayon iti sabali at trabahador yun, di grocery. Narigat ti agsapol iti trabahador. Ano saklatan ni Mike nga uray at daging ginad na? Kasuron ko lang no daduma, tawan mataktakdiran na asaunan o kwa. Ha? Apay aya, mama. Awan, baybay amon day jay. Ma-stress akla ang amang istorya. Iso abay abon. Madili ti sweldom ita, Mike. Tani, jakpay naka-withdraw iti ipasweldokan ka. Ha? Sapay Judy itan ti abang ko, madam. Kan naibusin ti bastumi ti nobyak. Apay ngamin asikalatan tinamnamaan na amang ipaay kadagita. No talaga mo lang ay ayatan na ka, Jay Nobyam. Tulungan na ka. Agtrabaho mo ta.
Apay, agsin senyorita lang ijay boarding house mo. Awan pa yung amin nastrikan na trabaho, madam. Ay namaik, praktikalan ti panagbiag ita. Pagananom ti babae, no di na ka matulungan. Ti kitaam iti may sa babae, katay matulungan na ka. Madam, Sa bagay, saan kayo pa yan nagkasar? Ado pa iti gundaway mo nga agpanunot, Mike. Kita man jay kumarek nga inasawa ti ubing nga adayong amiso. Kat nagmayatan ti biyag jay lalaki. aha, Wan, pudno. Bakbakit nga amang jay kumarek ngam jay asawa na. Ang nalaing jay lalaki. Inusar na ti panunot na. Saan na jay puso na ti sinurot na. Jay panunot na. Iso asika, Mike. Di kag dardarasudos ang mga asawa. Oray man ubing kan napintas ti asawam no di na kamat matulungan. Kita tay babae amayaon na ka iti kinarigat iti panagbiag. Ag-practical ka, Mike. madam. Oray siyakmat no bilang adda ubing nga agarom kanyak, ay ikak iti napinta sa panagbiag na. No anya ti kukwanan tumat. Igatanga kiti lugan na. Di oray ag senyoriton tulaang katawan problema kanyak. Aha, Malagawid kan. Inton bigatan ti panagsweldo, Mike. apay na kay ka, Josie. Madi ka diti bagbagim? Ay, wan nga rod, Mike. Awan gaganay gayak. Aglaladutak. Kan makabakbak warak. Anya? Ne, apayan nga eh. Wano, masikog kan. Ha? Ay, jak man amo. Jak nga minin nagbinulan idilas man. Tinasayat, agpakita ka iti doktor. Amuan tano talaga ang masigog kan. Kuyugan ka. Kasanon ti trabaho. Jak pala sumrek ka. Awagak tibus ko tagpakadaak. Sige, makamuka. Bye. Mama, rumara kon. Yan nakagtrabaho. Mama, apa na kami suot kayo? Madin sa taldayo Masurunak. Basta aglangan latan no kayat na day siya, Mike. Ha? Iso ka di jay mawag, mama? Wan, kuyugan na kano jay ka-live-in na ama pa nagpa-check up. Madi kano ti bagbagin na. Ay, day jay kat ababain ti un-unan nan. En sukat nan ti trabaho na iti day jay ababae. Mama, pagrebangan natin mang kuyog iti nobya na. Emergency nga rot. Iso nga awa-awatan nyo kumalatan. Masurunak, tapabigla-bigla mo't ngamin ti panagpakada na. Di na isakbay. Emergency nga rod, mama. Nagrigat lang arudan ti panagbiag na. Ngam na nga lapay la iti pakpakanan na. Ha? Sige, tagrubwatak matan. Talaga ang masikog kan, Josie. Wan nga rod. Jak kumapay kayat tagsikog. Ngam adamot tan. Rumbang lang agragsak ka. Pagyamanan ta ti kaaddanton ti anak ta. Tabindisyon day ta. Wan Nala, agawid ta nga rodan. Kan, anya ti kahit mo kanan. Anya ti pakapangpanganam. Ta dumagas ta. Awan mat. Makabagbakwarak lang ta. Napaiti panagraman ko, Mike. Ngala, kasta talaga. Aganos kawan. Malampasam tumutlaang day ta. Sorry, madam. Naladawak basit. Tay nasikasok pa'y ngamin tinobyak. Kastala kanayonan, Mike. Manipod addan nobyam. Kanayon kan amala daw asumra. Pasaray aglangan kapayan. Aginaw ngamin tinobyak, ma'am. Kat medyo marigatan. Pasensya kayo lakuman. Narigat gayam ti aginaw. Ita, marik namon tirigat ti adda asawa na. Nagdarasudos ka ngamin, Mike. Ah, Agpakalaing ka ngamin ang mga asawa. Katawan mo't pagkarit mo. Apay, adda pang biyag mo, iti agbalin nga anak mo. ikarigatak tagtrabaho para iti pamilyak, ma'am. Di mo ngamin us-usaran ti panunot mo, Mike. Nubak nang kumangamin ti pinilim.
Oray bakit ditan basta baknang mabiyag na ka nga oray di kag trabaho. Sana may sa taldaw, madam. Patsik adumtang tumati ka nito apumintas ti biyag mi. Ay naawan latam mo kon, Mike. Imposible ang mapasamak data. Awan mo't nagadalam. Kasano ko maabumaknang ka? Malaksid ano baknang ti asawam. Mabalbalin pa'y. Lalaki timpas ngay mo, Josie. Nagtaan nga ubing. Wan nga ron. Ay, nagrigat at talaga ti aganak. Manja kon, Mike. Ah, Ay, agimbaga ko man, takayat kon tagtrabaho. bantayam latan ti anak ta. Tas siya akong tagtrabaho. Diyak mo't itulok nga agbisin kayo iti danak, ha? Nagbasit ti sweldo. Pasaray madilipay. Iso ama sampol nga agtrabaho akmat. Asino nga rin ti mang bantay ti anak ta kayo nagtrabaho ka? Makaamo ditan basta kayat ko tagtrabaho. Ganun gayam. Agawid ta ni lugar nyo. Tatulagan tayon ti kasarta. Oray simple la akasar. Intunto, agor nung tapay. Kurang ti kwartata. Madiskitaran ti kwarta, Josie. Basta agawid tayo lugar nyo. Tapno makapasyarak man mo ti jay. Kan mamamok lagi ti dadakkel mo. Wento, saan pa'y nga ita, Mike? Apay, asino jay kanayo nakasarita tinobyam no kas jay awan ka diti boarding house yo? Mike, kanayon mo ka di nga awagan? Ha? Saan mat nana? Sumanangit pa iti anak yun nukwa. Tajay mo't la cellphone na tas asikaswanan. At da kanayon kasarsarita na iti cellphone. Amang ano dagiti kakabagyan na, nana? Nga ta, Ah, pasensya kan Mike. Awan ko matikarba nga kamakibiyang kada kayo nga paliiwam jay nobyam. At da ngamin nangag ko idimakin innawag. Jakla kaya tagsao. Kaya't ko asi ka mismo ti makaduktal iti dayta. ha? Jose, mabisin sa to anak ta. Ha? Ne, awan mo ni Josie dito idami. Naparang tayo mismo. Jose, ada ka dito si Ar? Awan mo ti sumungbat. Umay ka na nako, ha? Orayon ta ni Mamim. Isunan. Adda nariknak asimardang alugan idi parbangon. Gamdya ka mo no anya alugan. Idi kuhan, nangagwa naglukat ti gay tayo. Amangan no ni Josie day jarimwar. Anya? Oh, kasano nga tada ito yan? Sapay breastfeeding ta anak may. Awan gatas na. Napananan nga ay, mala. Ingkabiit igatangan iti gatas ti anak mo, kan gumatang kamutan iti battle na. Awawirak pa'y laang. Alaman nga ron, nana. Tani, kaasimot ti anak may. Itay pa asumanangit. Diyak ngamin makontak ti cellphone ni Josie. Di nakrip-replyan. Naladaw ka manan. Kastala ka na yun ti aramid mo, Mike. Pasensya kayon, madam. Sino katakpay ngamin ti anak ko? Sa akong to imbati iti landlady. Tawan mga awir. Apay, jay ina na ngay. Awanen, madam. Pinanawan da kamin. Anya, Diya ka mo. Naapay pimanaw, madam. Awan mo't nagapaan mi. Basta ka lahat-lahat na pimanaw. anya. Ay, naawan mga awir iti anak mo. Ikuyog mo ditoy. Tasyak ti mga awir. Ah? Ay, nakababain mo't, madam. Di ka agbabain ko naklangarutan. Aw-awir kan ikakpay iti gatas na. Libre. Ha? Sigurado nga agpatangdan jay landlady nga agaw-awir. Isupay ti panangdan mo. Saan mo't kit dingag daw tawat iti tangdan, madam? Mabayinak man. Iso nga ikaklata, ha? Isungarod ako nak. Siyaklatan ti mga awir.
Alaam dito yan inton bikat, Mike. At ito, napaturog ko din anak ko. Nakakaasimat to anak ko. Pinanawan ti inana. Sa dino at ati ayan na itan. Apay basta pinanawan na kami iti anak na. Anya tinagbasulak kan ko na. Diyos agsubli ka kuman kada kami iti anak ta. Ikuyog mo ti anak mo amang sapol iti nobyam. Amangan numarigatan ka, Mike. Ibati mo ti ubing tao awirag. Alaman nga rodana. Sa anak pa'y nga minasigurado no masarakak ti balayda. Damok nga minti mapanidya lugar da. Nala, siya kung ti makaamo iti anak mo, baro. Naimbag nga oras yung manong. Mabalintag damag. Anya day jay. Dito'y ka diti balayda Josie. Dito'y nga minti intudo ti karubayo. Apay ti asawak. Asawa? Lokas ta. Adda asawa ni Josie? Wen, kat adda no pati nga anak me. Anyat masapol mo kan kwa na? Kaya't ko kumama ka sa rita. Adala damagag kan kwa na. Sika ka di tayo or-orayan na amang itulod iti order na. Ha? Wen, manong. Ala, mabitla nga rod dayabak. Jose! Honey! Antan to Ryan! Honey! Anyan? Nagkasang matan na ito'y anamuak. Nagsakit. Pakawanan nak, Mike, no nagilimudakan ka. Planok idin asinaan ti asawa. Ngam na konsensya. Diyak ka ba na panawan dagiti upat nga anak ko? Kat, ti anak ta. Di ka kadimaas yan kan kuana. Pasensya kan, Mike. Ngam sikan ti pangital kak iti anak ta. Di mo kumabaybayan. Apa naramin mo ti kastoy, Josie? Apay. Ala, pumanaw kan. Tamangan numakadlaw ti asawa. Agawid kan, Mike. Kat maudi kumanday to'y ang panagkita ta. No kaya tanak, Mike. Siyak ti makaamo amang suporta iti anak mo. Ha? Madam? Amok, apakaibabaan ti daya ukod ay to'y. Nga may mayaten numaamuam ti pudno am arikriknak. Agayatakan ka, idi pa ilaang. Ha? No kaya tanak, agkasartan. Kat agbalin ananam ay ti panagbiagyo iti anak mo iti sitong ko. Madam? Iti kasta yung sitwasyon mi tanak ko. Kasla kayat kun agamatan ti iti jayan ni madam. Hanggang... Saan? Tsak kaya tamakidan na akin ko na. Gapula ang iti kwarta. Tamang ano sa anak tumutlang agbalin ang naragsak. No paayak ni madam. Sigurado agura anak. Kit pagpupudutan nak tumanan. Iso na sa saya at la pumanaw ako ni Jay. Mang panunutaklangan iti sa balya pamuspusan. Tapno makatigada kajak mabaybayan ti anak ko. Agawid aklangan ni Jay probinsyami. Balot! Chicharot! Gumatang kayo! Balut! Gumatang man! Ha? Mapigbig ko tayo, ha? Nanet! Sika ka din dahil, ha? Ala! Oh. Si kamot gayam dahi na, Mike! Oh. Ala! Asino dahi taubam nga ubing? Anak mo? Wan, Nanet. Awan ngamin mga awir. Iso nga iko'y kuyog ko, ngagla ko. Ala, kastaya.
Apay, ayan tina na aya. Awanan. Nagsina kami, Nanet. At iduga sa laysayan. Ala, itugaw mo mampay nga ron. Agi na nakapay tani, aglinglingat kan. Pati ta anak mo, aglinglingutan. Alaman nga ron, Dani. Medyo adayo ti pinagnak. Mabit lang ha, yalaan ka iti danom. No kasta, agpada ta nga ron iti sitwasyon. Single dad ka, single mamakmat. Ayan ngay mati amati anak mo. Nabayagan asininaak, talino ko nakmat. Imbaga na abaro ngam saan matgayam. Anya? Kasladyak naman na makita ka man ti first love ko ida eskola ka. Ah? Ola ni daytoy. Tila malaglagip na. Saan man? Agpaisumata si ka ti first love ko, Nanet. Kanure si kamat. Saan? Sa bagay matkit di ah. Inton maminsan man kid di. Agkukuyog tayo kadagita anak ta. Tayin tayo agpasyar, Nanet. Ah? Ay kadun ah. Day talagayam. Nanet, kumusta ang itibagbakan ka? At ka di matlanamnamakan ka? Sigurado ka akayat naklata, Mike? Adan anak ko. Katadamot na anak ko ha. Agpada talaang, Nanet. Mike, Nanet, ay-ayatan ka pa ilang aging gaita. I love you too, Mike. Agpada ta iti marikrik na. Agyaman ka. Pinaragsak na kitikas taunay, Nanet. Paragkunak, data talaga tinaikari para itong galmaysa. Tauray ado na pasamak, tinagdaldalanan ta. Ngam nagsabat lata tidalan ta. Uwan nga rod, Mike. Ngam, maaklon mo kadimot lang ti anak ko. Tano siyak, nakasagana ka mangipatag iti anak mo, kaspud nung anak ko. Kastaak mo iti anak mo, Nanet. Nakasaganak amang ibilang kan kuhana, kaspud nung anak ko. Agkasarta ko man. Ha? Sigurado ka? Iti amin na puso kan kararuwak. Nakasagana akon amang ikasarken ka, Nanet. Nanet, bakit? Baryaam da ito iti 50. Tay supot ko ti in-take out da amakan. O sige, Mike, lakay. Aywan, ayan dagiti anak ta. At daday dya sa alas. Agbuybuya da iti TV. Okay nga, Rod. Adto yan ti baryayo. Agyaman, At to'y matiginatang yung madam. Sir. Ni, agsangputan dagiti drivers lakay. Umay damanan mga diti karinderyatan. Wan, bakit? Ala, dalosa akong tilamisahan na pangananda. Tulungan kan. Ay na, talaga napig sa dahi karinderyata diti sango ti balayta ah. Wan nga rod, bakit? Ikararag tayo ti Diyos na marswa. Tabindisyonan na pa'y tayo ang negosyo ta. Tapno mapapintas ta pa'y to'y pakananta. Kat lumawa pa'y, bakit? Uwen alakay. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Kat ammo na dagiti kasapulan ta. Iso apat tsak adi na tayo baybayan kadagiti anak ta. Biyag ti tao. Lari lakay. May kawa kami iti anak tanadakan iti adayo. Uresyak may kawa aklakik ni Diyos to. Kailiw kayo ito itanak ta. Bastagan anad kay ti pagilyan apapanam ha. Well, promise. Para kada kayo iti anak ta. Urayan ba't ta kayo, wan? Pagan-anad kayo iti anak ta. Aywan, inagtugaya man sukunan ni nanang. Tapno adakan kadwayo iti palay. Ha? Uray saan ko man takaasimot. Bakit tinan? Nabigsapay ni nanang. Kamalan na kanyang trabaho ito nagtibalay. No siya kamay sa uray saanan. Takabaon na patari patuan ti anak ta nga uray awan kadwa. Basta ayabak ni nanang. Tapno adak katulungam niti balay.
Ada kami Maylin, kadwak ni Nanang. Ay na, kumusta kayo, Nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ala, sumar kayon. Yun ay tabagyo, Nanang. Taipan ko itagbalin asilan yun iti balay mi. Ay na, agyaman balasang ko. Ala, agina na kayuan. Tamangan kayon to no madamdama. Hoy, Nanang! Aldawag! Apa hindi ka palagri nga ya? Ay sus, ni Maylin akong ungad sa Nanang! Bumawong kayo mo dito na! Aldawag! Apay, imay kayo dito at magdunya. Ay sus, delikado. Apay ngay akas kamot tanday taman ugang ko. Ay, bumangon ako na. Ay, Sana mabalintikas na nga istelyo. Isungaron ngayon may kayo dito. Baya, itap no tumulong iti trabaho. ay pasensya kan balasang ko. Diyak ngamin unay makaturog iti rabi eh. Isuan naladawak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon. Nanganak pa yun. Iso batang yung mga rutagin na ako nagdalos. Nawatan niyaw. Ha, uwan Maylin. Mangkita akman itilutok dito'y ref. Di kayo lukat-lukat dito, Rep! Ay, nakiktutak ba eh. Itay pa'y lapal-paliwan kayo, Lukat kayo malalukat dito, Repon! Madadaalay ta! Sa pinakangingina, kan nagas na riti kuryente no lukat kay alukat. Ay, kwa, mangkita ako maitilutok asidaan tayo balasang ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan nyo, Di ka agpakalay nga mang lukat-lukat iti, Rep. Ay, sorry, Maylin. Alalalaglisi ka dita! Tasyak ti mangirwar iti lutuan nyo. Maylin, nangagkuti pa ng bugbog mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak. Lukat iti, Rep. Pagbalinan na mo ta na kabinet, Jerep. Di na mo tararamidon na. Barbaryuti ka talaga. Ignorante. Saan ko maakas tati pa nagsasaong ide katugangam? Di ka lamaas yan. Bakatan umtang pailaang. Respetom kumamot ang ading ko. No apay mo nga ngayon kuyog di asawak ti inana dito'y, Di na bagay tagna di ti syudad. Ignorante. Pati rice cooker, di na mong awsaran. Dadaulan na lang ti kagawaan no kasjay. Katno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Kasaan ang nasaya at aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong day jet awan cellphone na. Di nanto pa ang multimo ag cellphone. Basta sargangam nga ung-ungtan ti katugangam, Maylin. Respektom kumamot adi katugangam. No adda di mo kayat, ibagam iti nasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aramatan di washing machine. Aglaba ako ma. Nung jakmat amaw, no kasanong aramatan di washing machine. Di mo amo nga usaran day jet automatic. Isuro man balasan ko. Ay na, nariga ta masuro day jay. Nang runa no kasken ka. Iso nga igalgal mo lang ang dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas, kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga ipaaramat ti washing machine kan kananang. Ang mga no dadaulam. Ha? Alalahin kaglaban. Galgalamon. Kan umalpas kang aglaba, agluto kan tumatan. Tapaturogak tanak ko. Paturugag ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturaw. No dinan mapaturog ti apo ko. Isum ti maturaw. Ay, kunak no nasingkot day tamanukang ka. Ngam saan matkayam. Hello, Lakay. Kumusta ka dita? Nasaya at kasasaan ko dito iba kayo. O ano rin mga pagdanagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Nasayaat kami. Kastamatan ka ni Nanang. Diyak nga rin pagtrab-trabahuanan. Tama siya nakangguana. Ang amno na duma, agpilig nagtrabaho. Bay-bay, ang napayat na tiyag trabaho. Tatlo sana, maburing dito balay. Wen, diyak unay pagtrab-trabahuan, tabakutan.
Nalaka mabannog. Sige nga ron. Umawag ak na madamdama, tadabit aramidak bakit. Bye. Bye, Larry! mabidla ang balasan ko. Kasarita ko mapay ti anak ko. Awanin na! Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ado ko mati kayat ko nga ibagakon ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong na. Ibagam anaw yung kasta. Ha? Pag-aasam tagipulong itasawak, tadakis ka kanya. Hangim sa bagay, di kan tumakapulong kan kuana. Di kan tumakaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramatan. Ngamin, ignorante ka. Agawid ako man ijay probinsya. May balasang ko. Ay, awan ti agawid! Apay, marigatan ka nga trabaho dito eh. Di ka katagyaman ta napintas ti bala pag nanaudam. Naimas pati kang kanum. Sa anak ang nairuam dito, ibalasang ko. Kaya't kunti agawid. Basta di ka agawid. Uraya man ni Larry ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanayin ka? Nagado di lablaban na. Kat di mo matipara mati washing machine yo. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagngina ti bayad ti repair. Isurong ano kasanong ano. Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mangisuroy taramida. Sana ka putay inauna kang siya kakunamla na sino kamut na nakalalay nga namang isursuro kanya. Saan ako na nga uwi nga basit? At danakam ko manang. Nalalay nga tuba dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dumngag iti pamagbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kanti kinabastos mo asumong sumbat. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Ala, di mo panunutin ting bagbagat ya adim kan kanak ko. Si kamot na ti marigatan, no ipaunig mo na kidyang imbagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasya pa nagsasao ti kapsat ko pa ma. Uray kumano sa anak nga inaunang iso. Among style di kabsat mo. No mamagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matugtumingar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas jeter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakat. Kanayon ko maita bagbagaan. Ngam pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik ti ugali di kabsat mo, anak ka. Ni, aldawan na nang mapay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditirik na balasan ko. Kaslag guri-gurak. Anya tinararamid yu aya. Apay nga gurigur kayo. Naglaba lang ba't iti Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kayo naigan dahi ti pa naggurigur yu. Talaga siguro matakinaptan na kayo ti trangkaso Saan man natilay ras-rason yu mo? Pasensya kan, Baylin. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan yung arutapo ko yung tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Api masapol ang mamon nyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho na ito Bantayan nyo, tapo ko yun. Oh, adoy nana. Inggatangan kayo iti agas yo. Tapno bumaaw ti guri-guri. Ay, akiaman akbalasan ko. Ala, mangan kayo nga rudan. Saka ito agtumar nana. Kanin nyo ti in-take out ko nga arus kaldo. Akiaman akbalasan ko. Awan anyaman na nana. Alaag pa'y laang ti kaanak kak idibalay. Tapno makaina na kayo anaimbag nana. Ay, kaya't kunti agawid iti probinsya mi, balasang ko. Iyak kayatan ti agnilit dito. Agawid ako man, ngam di nakpalubusan ti kapsat po. Ala, agpaimbag kayo pa'y nana. Ano na imbag kayon ton, saka ito agawidan. Agam, di nakmat palubusan ti kapsat mo. Balasang ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylin,
Di matlaging bagan ni nanay ka. Apay mo ipadoktor mo. Pambar na lang, dayjay manang. Masakit at talaga ti katugangam. Paagasam ko ma. At damat kwarta yung agasawa. Nalawan-wanan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarangrang ka manang. Problema k daytan. Di katuganga man, ti pakibiyangam, sana ti katuganga. Agawit kayo nga rudan, nanang. Wan, balasang ko. Nga mabalin ka di, nga inton agimbagak sa akto agawid. Itanti pa nagawid yo, tamang ano niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol no dadaka sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulanti ang biyahe, Maylay? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kayo madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Kwan, ni Nanang. Ha? Okay na na. Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na di terminal. Nanya? Okay ka no? Diyak man mo. Maburing ka no mo dito balay. Saan ka no na irwam dito syudad? Birukan ka no lahat ti bagay na ti klima di probinsya. Nanya? Sapay awan pang punta ka kay Juana. Ay, di ka mandanagan lakay. Impalugan kon iti bas. Sana mapuka day chay. Imbagak iti konduktor ti pangidis sa agan na kankwana. Nala, di ka mandanagan. Natalgad ti kasasaad ni Nanang agawit ti impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan ta mga nuguraan na. Isa pinalubusa ko na. Agkapsutak at talaga. Kasla mahulaw ako may. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan na ko ma. Iti pa nagbiyahe nga gawin. Ana, babalin ka dito makiabay ka da kayo. Nay, Auntie Inga? Ha, si kamot gayam dayta, marlon ka anakan. Nagkapon nyo, Auntie? Ijay balay da insan mo alay, balon. Si ka, nagkapuam. Ada ginatang ko alote dito, Auntie. Kahit madama ti panagpatakder ko iti balay. Agure kayo, apay kas kakapsot kayo. Masakit kayo? Maulawak balog. Tulungan ako ma. Ano? Ha? Auntie! Ay sus! Napukawan iti puwet niya, Auntie. Bagkatagtaypan ko iti ospital. Nagyaman iti pa ng tulong po kanya. Awanan niya man, Auntie. Ma-confine kayo kano kung nati doktor. Tani, nakapsot kayo. Alaanda kayo ti laboratories. Pasensyakan ka anakan. Nakontak mo ka din ni Laria kasinsin mo. Inchat ko, Auntie, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya't ko ang makasarita ti anak ko. Well, Auntie, urayan tayong agunlay ni insan. Ta siguradong umawag day jay. Apa man na mabasa na ti chat ko kunkwana. Hello, Insan. Kumusta ni Nanang? Hello, insan. Nasayat mo tayo. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't nakakano makasarita ni Auntie. Sige man, Insan. Hello anak ko. Kumusta ka ngay? Da kayo tirumbang ako kumusta Nanang. Kumusta kayo? Kastoy. Pumigpig sa ako nanak ko. Apay ngamin ngagpilit kayo nga agawid. Ket madigayam tirik nayo. Naku na ti asawak nga ipilit yung kano ti agawid iti probinsya. Diyak kumapay kaya ti agawid. Tama di tirik na. Nang pinilit na ti asawa anak ko. Anya? Pasensya ka na nako. Diyak kumakayat ti asawa. Nang masapul ama-amuam ti arami ti asawa. Ah? Anyat kayat yung asawan? Wan, puno. Talaga kayat kung ti agawin. Tayak maanusan ti aramitin ti asawang kanya. Nung naira na ang nagsakita, iso nga itantan ko kumapay ti panagawin ko. Pinilit na ti asawang mapinagawin. Anya? Saan ko apadpadaksin ti asawa ang anak ko? Ngum saan na nasaya at ipandakilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan.
Kat pagsasawan na kita ang kakasakit. Kasta? At takan ka, dumamati kawan mo saan. Asawang ni Maylin, kat maawata. No iso ti mas isakit mo anak ko. Basta siya, agsasawa iti punaw. Saan ko nga ugali ti agparto at iti salita, anak ko. Nanan. O sige. Tag-emergency nga gawid, nanan. Ngam pangasyo. Di yu ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayon dito ospital. Nakuna ni Insan Larry, ngagsubli kay kano iji balay da. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaanakan. Basta kasta tibilin ni Insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Tauraan nyo ti panagawid na dito'y Pilipinas. Ala, laba mamin da kita. Tapno daganas mo nagsubli dito'y balay. Kan uray ta na imbagan kan. Inutig ko mati aglaba, balasang ko. Tapno sa anak ama biglaan. Sana mabalin. Kanon to pa amalpas da kita no iniinutam. Sana si kati matungpal. Maylin, medyo nakapsutak pa namin. Ang mga numabag na takbalas. Magtangkan mo tulo mabakbak kita. Ay. Subetan mo rin. Lari, ada ka. Kasta gayang tira aramidem iti inak, ha? Ay, Lari. Plastik ka nga asawa. No nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam naawanak, parigatum gayam iti trabaho ni nanang. Ni, sana pud no day Aday mo na, di nakarakupan. Lari. Tapno ibagakin ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyan nak, ni nanang ko ti pilyag, tadyak pagan ano ti pakitang tao ng asawa. Lari, pakawanan na ko ma. Pala nanan, yung pakiyo nag iti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Ngam, apay ajay ina na ti pinili na papa. Natural adye ina na ti pilyan na. Tanagbasol ka anak ko. Sa nagaputa asawa na kanilare, kat si kanti kampyan na iti amin na banag. Nauray agdadata mo, tanagbasol ka. Papa, Panunutem ti bintut mo. Kat mo talaga napatag ti asawam kan ka. Agkid daw ka iti pamakawan. Barang ikan nakapay iti may sagundaway. Lari, please. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Diyak kaya't na marakrak ti pamilyata. Kasanod ti anak ta. Magawanan na ko ma. Sana sakti pagkidaw iti pamakawan. Ni Nanang, Maylin. Kat numapakawan na ka, nasayaat. Ngam no saan, nadingitak. Lari. Kat no bilang mapakawan na ka. Sige, ikan kapay iti may sa agundaway, Maylin. Basta agkari ka adimon ulitin ti naramid mo iti inak. Wen, ikarik Lari. Sana na maulit tayo jay. Nakasagana ka mang sulnit di nagkurang ang kaninanan. Pasensya kan. Ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado ti nagdaldalanan ti inak kanyak. Ado a sakripisyo ti naramid na. Tapno may kanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmay-may sa ti inak anang isakad kanyak. Isu nga amok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kan mo na. Nadingitak. Ngam siyak ti makalaban na. Nga uray pa'y si kaamis mo nga asawa. Promise, Lari. Sana na maulit na jay. Ipatag ka na si kaswal ko na naimbag ni Nanang. Biyag di tao. Masiguga kri. Ha? Kasta ka di? Oh, pinaragsak na kiti dahit ang imbagam emin eh. Agdanton anak ta. Ray, Oh, abe kasla naliday ka man. Saan ka kadi ang naragsak? Taagdanton anak ta. saan man, naragsakak. Iso na lang ta nagsiguga kung adita pa'y nagkalaysa. Sana problema dahil ta. Ikasara kamot kat emin eh.
Ay, tengka. Di ka mabali na baybayan. Tumawag tibos ko. Maganda nga. Sumbatak tawag ko. Ang mga nun napatagtibagana. May destino kiti sa bali lugar, mama. Anya? Nagpamiting tibos ko iti kalman, mama. Ket dito ti may saan nagmimitingan mi. Awan ka nung aminti sa bali busgan na. No di siyak lang. Kita adakan ka day taa, iho. No anya ti ammo mapagsaya atam. Aramidam. Mama. Atagami bagak. Anya day ta? Ni Emily. Apay Genobiam. Mama, masikugan. Kastaya. Anya pa'y lang arutiar aramidan yung gay. Agkasar kayon Wen, mama. Pagsasaritaan tayong tunti may papaniti da itabanag. Nalawag nga rudan ti saritaan abalayan. Inton ka ni kadwa bulan ti kalay sa nagitiuping. Huwag abalayan. Isumag tayo kaya nagitubeng. Sa bagay, saan pa yamadlaw ti sikog ni Emily ti tabulan abalayan? Di oray man madlawan, awan dakas na abalayan. Tinapatag ang kasanta kidain. Wan ba't kiti abalayan? May kawa ka. Sa balitan, di kakatulog dito pisina. May ruwamang tumagla siguro. May pasig kung tumagla ang tibagi karagitipada ka empleyado dito eh. Ne, pangal daw magaya man. Ado mahawag. Ne, baro ano numero? Sinta na ito. Hello? Hello, di ka di Rayda ito eh? Wan, ma'am. Sino da ka di? Ay, ni Beryl da ito eh. Tinan kay din dito pagkababa nga mabalay. Apay ka di, ma'am? Nalipatan ti tulba ki kayang ti doorknob ti ridaw mo. Amang ano sapsapulam. Ha? Nakasta? Jack na ikat ita yung tulbog ko. Oo na yan. Nalipatak mo ten. Thank you, ma'am. Ta nakitam. Okay. Dagasan to dito'y balay no agawit ka. Bye. Well, ma'am, thank you. Pagyaman ako nan. Oo na yung lakit din. Naimbag-lakit dito tilandletit nakakita. Kasalan, pagda nakastra kiti pagababangak. Oh, naimbag-lakit din. Hello, Ray. Kumusta kan? Hello, Emily. Okay lang dito eh. Siga, kumusta ka? Kumusta tisikog mo? Kastoy, medyo marigata na nga aginaw. Iso ang naglayluak ba si titi pa nagisuro kiti online. Well, di ko nagbamban mo ka? Tapno nasalon at kayo itanak ta. Wan, Ray. Diyak unay makapangan. Napili ak namin iti makan. Man-man no ti may paunag ko. Ala, agaanos ka, well? Talaga kasta siguro. Paseti pa nag-iinaw di kasta. Kaano ka nga agawid? Kunam nga agawid kay di last week. Ngam saan ka mo't natuloy? Magkaroon. Ano ti pa ka kumikumak dito? Kailiw kan. Saan ka kadipay nga aglive kat umadanin di ka laysata? Well nga, Rod. Ngayon malabay kita mo kasano ang may remedyo data. Ala, kasapulan nga aglive kan. Tapno may sagana dagiti rumba nga may sagana. Well, sige. Kita to, Emily. Okay, sige nga, Rod. Dapat ang remedyo, ha? Bye. Bye. Api nga takas di ti imbagana. Anya ti mas priority na. Ti trabaho na. Wano ti umadanin akalay sami. Nasaya ta nagawid kan, Ray. Awan pa'y naisagana amaaramat para iti kasaryo ka ni Emily.
Diyak pa naka-file iti leave ko, mama. Anya, apay ngay. Atrasadon ton ati oras no kasta. Mabalin mo't ngay tamtan pa lang ti kasarmi, mama. Anya, ang apay pailaang re. Iti anya arason. Ada problema ak, mama. Ah, problema. Anya day ta, iho. Ada kamin, Beryl. Kaduak ni mama. Agmano ak, mama? Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Sumrag kayo, mama. Rehani. Mama. Sobragtan. Mama, sorry. May lawa. Pasikugan ni Beryl. Mama, please. Mawatan tak, mama. Pakawanin da. Kin... Magyaman hakta simurot kayo kanya. Kit napagsasaritaan tayo ti kasarmikin ni Beryl. Sana siya ti pagkitawam iti pamakawan, Ray. Awan matiyam mo ka nagbasulan ni Emily. Ngam no apay anay turag mo tinang isukat kan kwa na. Tidakas na. Mangnamnama ni Emily nga iso ti pakasaram. Ngam, anamat gayam sa balin nga ikalaysam. Hirikrik na ak ni Emily. Numuna kat masikog. Iso ko matirumbang nga ikalaysam. Mama, di ka madanagan. Nasingpot mo't lang ni Beryl. Nasingsingpot mo ni Emily. Masya na ka ni Emily. Kasanulangan ti apo ko kankwana. Mama, at damot apo ko yukin ni Beryl. Masikugan. Naitangam enta di ka nagpampanunot na imbag, Ray. Diyak kaya't tinaramid mo. Diyak kaya't ti agpamaranggan ka. Talaga amad di tinakam ko, Ray. Kasanulangan ni Emily. Agawid ka nga rod. Tayong kakasarita ni Emily. Makaammo ka nga agpalawag kan kwa na. Mama, teksak tulatan. Anya, unay kamatan. Kasarita mat iti nasaya ata. Saan at text lang. Tapno may lawlawag mo na imbag ti amin. Mama, awan oras ko. Teksak tulatan. Makumihi ko maguna yan, mama. Ay, anak. Gusto tayo na panagsangsangi mo. Manon nga aldaw akasta ka. Ang mga numa kapadakis, iti si kugmo ti kastangal aramida man ako. Tatang, tsaka mo no kaano ang makalipat ak. Diyak pulos ni namnam mga isukat ng niray iti sa bali. Nagsakit, tatang. Yan ako. Anya nga ron ngay. Di mo mabalay nga ipilit ti bagim ko ana. No talaga adi na kan kayat. Lipatom kit din, anak. Saan mo aribang asangitan tikas di aklase ti tao? Pinangnamnaman na kanalaang iawan. Diyak ang padaramidag, tatang. Kasano kami paitan iti si Kuko? Kasano ang makalipat ak? Kasano ang makarugiak manan? Pati bakaram ti pakinakam mo, anak ko. Patsak akaba ilam dahil ta. Agkamang kakiniapo, Diyos. Di nakabaybayan, anak ko. Nagyaman na kitikaan tayo. Kasapulan kayo itatatan. Kasapulang ti panangandi ngayon kanya. Iso adi na kumapampanawan. Nakapasngay ka, anak ko. Tatang, di man laimay ni Ray. Uri para kumalaang iti anak na. Wala, bay amo dere. Sa labale, tay imay ti inana itay. Ore kas day di naraming niriking ka.
Suportado mo lahat dati inana kada kayo itanak mo. Saan na nagbaliw di panakilangin na kada kayo? Nasingpot ni mama kada kami, tatang. Ngam ti anak na. Kas jay lakalaka na kankwana ti panangikulasay nan kada kami. Lala, di ka nagsangit anak ko. Di pati mo siya na tao. Ala, nagpapigsa ka kita. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Anyat pang panunuta, Mare. Maturog tan, rabiin. Ay, agbakasyon tayo ko may probinsya. Kaili ko ni Mama Beryl. Busy ako ti trabaho. Kan busy ka mat, saan ka di? Agligtaan. Uray may sawano, wala ang aldaw. Masiguranak nga agbiyahe iti adayon. Nakadayon tumat ijay lugar iyo. Kahit kano ni Mama ang makita ti anak ta. Magkita naman no kas di nga video call kayo. Sa bali latamot ati personal. Agbakasyon tayo kumahani. Maulawak nga agbiyahe kunakmat. Ala, siyak na nga rudan tagawid, hani. Anya? Maiturad mo ti pumanaw kasanda kami akadwa. Kanti mo mo't kaya ti sumurot kanya. Inton maminsanan nga agawid ka. Ipakat mo man ti kinamamas boy mo ako nak. Beryl, Basta awan ti agawid no kunak. Awan! Hello, anak ko. No kasta, saan kayo man na makaawid? saan Mama? Busy kami nito sa awak. Kailiw kayo, anak ko. Kaya't ko ang makita ti apo ko. Di yun na ka din may sakripisyo, ti oray may sa wanod duwang nga aldaw. Saan nga rudan mabalin, Mama? Saan nga min ama kalif ti asawa kiti trabaho na? Sikalatan na ti agawid, anak ko. Saan ang karuda komportable nga agawid? No saan ko akadwa ti asawa, Mama? Ha? Sige tane. Natapera mitig, Mama. Baliwan tayo tumanandag sarita. Bye. Bye, anak ko. Uy, anyan. Malipod ng asawa ti anak ko. Kasla awanan apulos ti patag ko kankwan. Mapayakas jay. Ay na, agyaman nagtanda kayon. Ay na, to'y apo ko kaya. Umay ka man apok. Agubatawan. Mama, agmano ak. Ay, este, nana, kunak kuman. Anya kalakit din aya. Mama, kunamlatan kanyag. Tawan tinagbaliw kanyag, iha. Please, di nagawagan iti nana. Mama, kunamlatan. Takas dapat isigod nga awag mo kanyag. Saan ka di? Mama, Nakaluto akon. Dito'y kayo na mangal daw iti apo ko, kuwan. Agyaman na, tapinatgam tikid daw ko. Di pa nangipasyar mo iti apo ko, dito'y balay. kailiw kayong matngaminan, Mama. Ay, awan ka duayo? Ay na, sigod mat nga awan ha. Manipod na nga asawa ni Ray. Manmanon nga pakita dito'y balay. Ha? Kinapudlo na. Diyak pa'y nakita apulos ti apo ko kadakwada nga gasawa. Anya? Isu nga, agyaman na, tapinat gamtikid daw ko, balasang ko. Ay, no! Nagpagluntoy apo ko kaya. Ay, na! Nakaayayat! Emily, iha. Ada ko makidawagkan ka, balasang ko. Anya dayta, Mama? Mabalin ka di, adito'y kayon balay nga agnad, iti apo ko. Anya? Please, si Ishak dito'y balay. Man-mano nga agawid ti anak ko dito'y. Iswa, dito'y kayo kuman nga agnad, iti apo ko, ki Emily. Please. Mama,
Na minsan la nakitak ti manugang ko. Tadibay pulos na gawawid dito'y balay. Ultimo ti apo ko kadakuada. Imot da. Ala, bayan nyo. Tapanunuta ka na yung bag ti may papaniti dayta. At hakpaya katulunga mamangawawir iti anak mo. Tamabalin mo nga ituloy ti panangisuron iti online balasang ko. Mabayagan nga glatdato makin ka, Emily. Kahit kukumamamuan, no, adamot lamang namkin ka wanawan. Daniel, amom nga dan anak ko. Ngam apay asyak ti pagdatunan. Saan umdas? Alapad dahi ta kanya. Sige lang, tinakarik na kitikas to, Emily. Daniel, Ay, ayatan ka, Emily. Nakatsagana nga aguray, no kaano nga kluran na. Anak ko, awan makita nga dakas dito dayta. No lakit dita balik naman na po no ni Daniel kang ka. Kan, no ay ayatam may. Apay kayo day na parigatam tibagay. tatang, kasla mabuti nga kung amakiin nayat manan. Anak, saan nagpapada dagiti lalaki? Dakilang tabo ko. Aklulong kay day ni Daniel, anak. Madlaw alasin pa. Kay patsag nagbalingkan to anaragsak iti sidong na. Tatang, Lalaki din, tatatatang ka pa lang. Aklulong mo, anak. No kasta, adan kayan ayat ni Emily, kabsat? Huwag kapsat. Inaklun man di agar-aram kang kuwana. Ay na, kamaudyanan na. Nakasapol matlagan iti kasukat ni Ring anak ko. Ah? Uwan, kabsat. Pakaragsakak no atan kayan ayat ni Emily. Tapno maagasan ti pan nakapasakit na agapuanan ti anak ko. Tangamin, diyak kanunungan ti naramid ni Ray ka ni Emily nga anak mo, kabsat. Iso ama siya nagunay ka ni Emily. Kan iti apo ko kan kuana. Nala, awatin tayong daming kapsat. Talaga siguro asan nga isudat ang kagasa. Emily, bakit? Mapa nakagtrabaho. Di mo baybayan ti anak na, ha? Ganti siguro. Di ka pampanog, wag? wen Daniel, kat agyaman na ka. Ital niya. Itinabuslon nga ayat mo. Ay, nakaragragsakak. Ngamin, impaay na ka ti Diyos kanyak. Kat agyaman nak tayong bilang mo kaspudpud no nga anak da anak ko. No asino dagiti napatagin ka. Napatagmatin ka niya. Kasta ti kinapudno, ken kinatalos ti panagayat ko ken ka, Emily. Sige. Tama pa na ko na. Amangan numala daw iti trabaho. O sige, aganad ka lakay. Di mama ti umawag. Hello, mama? Hello, Emily, iha. Mabalin ka ni nga ipasya mo niya mo dito'y balay. Ha? Please, kailiw ko ti apukok. Kaya't kung iliw-liwag tila dingit ko. Gapo iti saanan apa ng sarsarong kartianak ko kanyak. Tidak pa'y malagi pasarong karanan. Sige mama. Umay kami, itamat laan. Agyaman na agtanda kayo amagam. Iti iliw ko iti anak ko, Emily. Na kayo iti apukok ti pangipapapasag iti nakaro nga iliw ko kanire. Iso nga, agyaman ako unay kada kayo. Ay na, agluwa kayo manan, mama. Di kay kadagladladingit. Panunutan nyo latan ama kumikumda. Iso asaan da makabakasyon. Naing magkapay, iha.
Kanayon di ba nang ipasyaro iti apogok dito'y balay? Basta da oras ko, hiyag ko ti apo ko yu diti balayo, mama. Sana problema da ita. No kayat yo, umian kami ita diti balayo. Tainton bigat kami nga agawid ka ni baby. Tailiwan yu anaimbag da apo ko yu. Ha? Agpaiso? Oh, sige man nga rod. Ang imbag no palubusan na kati asawam. Wen, mama, nasingpag di asawak. Man nakaawat unay. Mama, patuloyin mi nga rudan. Umay kaming tumanan no maminsan. Sige, Emily. Katagya manak manana. Oh, ape akas na ti Charyo. Ape akas na maditiik na yo. Wenno maladingitan kayo iti ipapanaw min. Kwa, okay aklaang Emily. Di nakpakadanagan. Medyo maditirik nak. Nga patsyak. Nga okay to ninton madamdamada ito'y. Mapantayo langan iti doktor, mama. Sanan. Okay aklaan ko nakmat. Di nakpakadanagan. Sigurado kayo? Sige nga ron na. Mapan kamin. Talaga manitirik na ka. Tiyak maawatan nun niya tinasakit kanyak. Nagdagsan tirik nak. Kasla, marigatan ak nga gangas. Inakmanlangan iti silid ko. Kurang la siguro iti inanada ito'y. Inak agita. Apa akas na saan ka baka inanak ka? Pampanunutak ngamin ni mama tatang. Saan nga reply kadagiti chat ko kan kuana? Saan naka-online? Anya? Mapan kamin sa iti balay da tatang. Ay kawan Ikulog mong tapo ka. Tapos agin nilaw damanang. Sige tatang. Ha? Diyos ko! Mama! Anyat na pasamag ka na kayo! Ha? Ala! Saan magtangag ang angas? Agparayat ang kadagiti karuba! Hello? Sino tayo ito eh? Ni Emily da ito'y Ray. Agawid kayo kuman. Ni mamam. Ha? Apa ni mama? Di ka kumamakmaklaat. Natayan ni mamam. Anya? Pangasim, Emily. Ibabawin timbagam. Saan pera try ni mama? Natayan. Atapan da cardiac arrest patay na. Saan? Sana punulay ka! Mama! Naku, ma. Dati siyang pinatigan na kita mo. Diyan, pag-arap ako sa'yo ka kaya mapagtang mo. Ipatpatig ko na mama. Ray, makipagladingit kami. Agiyaman na. Emily. Impakada kita asawam tiya asidag ko kan ka. Tadala kayat ko ngay baga. Kanayon nga minasagaan ni mamam ti panagamit yo. Kanayon mat amapaay. Kailiw na kayon amakita. Nga makumikum kayo kanu iti trabaho yo. Iso atunggal mailiw ti inamkan ka. Payaban na kami iti anak ta. Kat ti anak ta ti pangipapasan na iti iliw na kada kayo. Yaman akin ka, Emily. Ilalaksit tinaramit ko kin ka. Nagbaling galagta na saya at itinak.
Anak, tayo akong taway. Ngakit daw iti pambakawan ngayon ka. Linipat kun ti amin, Ray. Isabay-bay amon tinapalabas. Siya kabailan nalamanan ti konsensya kita. Kapoy tinapasamag iti inag. Natay, asyak man na nakatin na sa kupayapin mo say. Mama. Ipatpatag ka Ray, Mama. Pagawanan na ko, Mama. Biyag ti tao. Sa dino tinagkapwam doon, ha? Nagkuyog kayo ka ni Brian, saan ka di? Di kaglibak, tay nawagak tinan, ha? Awan kanupay ni Brian iji balayda. Wan, Mami. Nagkuyog kami ka ni Brian. Di mo't imbagak kan kaliklikang paylaang ti makikuyog itinobyo. Agad adal ka paylaang anak ko. 16 yu paylaang ngam kanayo nan ti panagkuyog yu. Ala, ikagpalasan, tamang rabiitan. Brian, napnapanan niyo ka ni Donna. Kwa. Nagpasyar kami lang, Mama. Nag-window shopping ije mo. Liklikan niyo pa'y lang tagkuyog, anak ko. Agadal kayo pa'y nga umuna. Makauray day taabana. Mama, palubusan na kami kung mga kuyo. Tawan mo dati sa namin. Kung ipaspas nagmimati pa nagadal mi. Brian, Jack, kaya tikas ta pa nagsumsumbat mo. Pagsaya atam ti ibagbagak. Iso adikan agkalintagan. Minor de edad kayo pa'y laeng kan ni Donna. Iso aliklikan nyo ti agkuyog, adakda kayo. Taamangan no mailawan kayo. Ragbatan nyo pa'y nga umuna dagiti arapapyo. Tano nakaturpos kayon, isunton ti panagkasaryo. Hello, Brian. Donna, kailiw ka manan. Agkita ta ko, Ma. Saan ka makaruwar, Brian? Agungat ni Mami. Ngam, rimor ni Mami. Ha? Napanan na? Adda na pa na ginatang iti plaza. Ngam, agsublimot la adagos day jay. Umayak nga rin dito balayo, Donna. Ngam, agawid mo't la adagos ni Mami. Mabit la iti plaza day jay. Mabitak lang. Pumanawak mo dala dagos. Umay kalakitaan. Ha? O sige, makamu ka, Brian. Ay, ayatan ka, Donna. Ay, ayatan ka man, Brian. No saan tala kumaaminor didan? Agkasartan, Donna. Agadal tapay nga umuna, ah? Ni Mami lakit din tinaglugan iti si Mardang atak sa iti batong. Darasam, agawid kan, Brian. Ay, sus. Abangan mo makita na. Alan, darasam ti rumwar iti balay. Ingkan. Ah, Brian, naggapu ka di tabalay? Ha? Kwa, Nana. Adalanapan ko inted ka ni Donna. Nabayag ka di tabalay? Saan, Nana? Kasangsangpot ko lang itay. Oh, anyat inaramid yu kan ni Donna. Apay nga inranampay ti may itay awanak. Ha? Awan, Nana. Nagsarita kami lang. Unay kayo. Mami, di ko maungtan ni Brian. Mamin anumot nga ibagami kada kayo aliklikan nyo ti agkuyog no dakda kayo. Talaga kadingawan dengdenggan nyo? Sorry, Nana. Ala, agawid kan Brian. Kat maudin da ito'y ayo umay mo dito'y balay. Naawatam! Agyamanak ta pinatgamtikid daw kung agsarak taray ma. Wen, tamok ama ipapan ka dagit anak ta ti pagsaritaan ta. Oh, masansan nga rudan ti panagkuyog da.
Di nakdangdanggan ti anak ko. Agpada ta, Marlene. Nubagbagaak ti anak ko. At addaan naman ti mang sukir kanya. Ubing pa'y dagiti anak ta, Rema. Kasapulan dati pa nangigiya ta kadakwada. Wen, ngam agpada damat asukir. Ti pagamkak, ang mga no agsikog ni Donna. Kasanuon ti panagadalda, numasapad nga agasawa. Wen nga ron. Iso pa nagkunak. Yadayok pa'y laang ti anak ko. Sakbaya mapasamak ti pagbutbut ng ta. Agpada ta solo parent. Iso pa siya nga kinawatan ta, Rema. Wen, Marlene. Masapul ang makaadal pa nga umuna dagiti anak ta. Tapno saan danto nga agbanag ang nakakaasi iti masungan nga al-aldaw. Mami, papanan ka? Agbakasyon tayo di probinsya da lolo kan lola. Kaano tayo nga agawid dito eh? Jack pa yan mo. Basta agawid tayong tunbikat. Saan na bale? Bakasyon nyo matkan. Brian, mangan ka na. Itay pa'y laasang sangwam ti taraon. Diyak makapangan, mama. Asino ti pampanunutam? Ni Donna. Kaano nga tang agsublida dito yung syudad, mama? Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Talaga adimon makontak. Tawan signal itinapananda alugan. Mama? Amok nga iliw mula ang dayta, anak ko. Ngampatyak nga aglabas tumutla dayta. Mairuwam kan tumutlaan, Brian. Iso amangan kan. Di ka agbisbisin, tapno di ka agsakit. Mami, agawid tayon balay. Awan signal ti cellphone dito eh. At idog tinala ka bakasyon ko. Isungag talinag tapay lang diti probinsya doon. Mami. Agbakasyon tapay lang, kunakmat. Kaya't ko tag-relax dito eh. Inton pa nagsasarak, ijay ton lugar ti kapsat ko ti pagadalang. Anya? Apay anas kin nga madayo ak, mama. At damit pagadalan dito iti kolehiyo Nakasarita ko niya ang mo. Tumulong matlaeng amang paadalkan ka. Di kay kaya tapanawan, mama. Di ka madanagan. Sumurutakkan ka iti papan mo ijay. Ha? Kasanon ti balay tayo dito eh. Ipaabang ko, Brian. Apay pinanawan na, Brian. Sorry, Duna. Awan na aramida. Diyak mabalin na tulugaran ni mama. Tiamok, masangputan ka dito eh. Ngapimanang ka matgayaman. Kailiw ka na makita, Brian. Oray siya, Donna. Kaya't ka na makita. Maara ko. Ala, aganos ta, Brian. Aramidan ta ang karit ka na talagito'y ama mas masarat ta. Sa bagay, maawatak nang itidadakal ta. Brian, umadanhin ti panagturpos mo iti kolehiyo. Uwan nga rin. Mama. Oo, apay nga ron akasla saan ka naragsak, iho. Kasla aglaladot ka. Madidirig na, mama. Ken, awan ganas ko amangan. Iso amangan kayo latan, mama. Oh, apay, anyat marikriknam, anak ko. Agtupar ka iti agas. Nasakit ti ulo? Wano anya? Saan, mama? Panog ko la siguro dahito eh. Wano? Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan, itinobya? Awan, mama. Sige,
Umuna ako na maturog, mama. Ha? Anya nga tati mapaspasamak, iti anak ko. Manon nga aldaw, akas jay ti Jarla. Happy graduation, anak ko! Thank you, Mami. Isagot ko kada kayo ti baligi. Ay na, para matlaan kan katibaligim, anak ko. Para itinapinta sa masakbayam. Agyaw, anak. Mami. Ni Brian ti umaw-awan. Sumbata mon, nasigurado ang kaplaawan na kanayta. Ay na, kamawdyanan na. Nakaturpos matlaang ang dagiti anak taray ma. Wen nga rod, Marlene. Jack mailadawan ti kinaragsak ko. Uray siyak. Naibaglakit din ta natulnog dagiti anak ta kanata. Nagtungpal da kanata. Kat ita, natunoy daan dagiti arapaam ta itibiyag. Wen nga rod, kat naayat unay ti Diyos, ta tinulungan dataan ng bayabay kadagiti anak ta. Flowers for you, Donna. Brian! I missed you. Kailiw kamot unay, Donna. Oh, Ryan, iho! Kumusta? Long time no see. Okay lang, Nana. Da kayo. Kumusta kayo? Okay lang, Matt. Kimutong kansa. Diet, Nana. Padayet-dayet ka pa dita, ah. Una, tapno sana nga agbutyog. Among mo dati mo kaya tadumakal ti tiyan ko. Nalahbastar kam ni Brian doon, ha? Wan, Mami. Umay ka, Brian. Nala. Itatagpada na natalgad ti trabaho yu adwa. Mabalin yung tagkalaysa. Iso nga imayak, Nana. Taumay ko kumaipakada ti idadanon mi. Nuan niya ti saritaan yo. Na kayo ti masurot. Na niya ti tulagan yo. Da kami matiitan ti paspasurot ka na kayo. Na nakalpas kayo matan iti panagadal yo. Mami, agyaman kami, ha? No saan da kami apinagin na dayo ka ni Brian? Amangan mo nagasawa kami idin. Nga oray saan kami pa'y anakalpas iti panagadal ni. Wan, amang ano agsasaruno pa'y kindit anak yo, ah. Agyaman kami kada kayo, Nana. Pinagbalin mi akarit da ya pagtangi ti biyag mi. Katita, natunoy mi tarapap mi. Agyaman akmat na maawatan da kami. No apay ngay naramid mi ti kasjay. Nala, ibagam ka ni mamam na pagsasaritaan tayon ti kasaryo. Among Brian, nakaragrag sakak. Ngamin, sikat ti makatuluyan. My first and last love. Ad dapay ti kinaragsak ko, Donna. Nagbayagmat ngamin ngaglabas ti aldaw. Magagaran ako na makikalay sa kan ka. Apa yan? Nasakit ti abagak, Donna. Ha? Ano? Nagtanong siguro ti trabaho da ito eh. Masansan ti pa nagsakit ti abagak. Brian, agpa-check up ka, ah. Si Kamat. Sana doktor ti kasapulan ti abagak. Tay mangilot ti kasapulan da ito eh. Tay ay ayatek analaing nga agilot. Anay ko. Nagsakit ti tiyan ko ah. Masansanin da ito ang marikliknak. Agpa nga to. Aging ganito yung abagak ti sakit na. Kanayon ti panagulaw ko. Kaslawan pa'y ganas ko namangan. Ay, Panog ko lang siguro iti trabaho tayo tayo. Maturog akan. Mama!
Ni Brian Dayjay. Brian, iho. Apa yan? Anyat mapaspasamakan ka. Nabara ako, mama. Malaminak. Ulasan na kitinapuskol, mama. Diyos ko, nagbara ka nga paiso. Mabit lang ta mga lak, iti tumaram nga agas. Kalpasan na, itaray kan iti ospital. Saanan, mama? Ulasan daklangan, mama. Basta, itaray ka iti ospital. Mama? Ayan niyo. Mama? Anyat sangsangitan niyo. Brian, anak ko. Mama? Brian. Anyat sangsangitan niyo, kunak. Diyak ko makayat. Ngay baga na ito. Ngam na sa isayaan tumamo. Tapno ang tinulong to nga kararag. Anak ko. Dawatan na ti kaasi tinamarislo. Apay, mama. Iho. Natawid mo ti sakit. Tay ti ama mo. At deliver cancer mo. Mami, kitaan nyo man no bagay kumatlang to'y gown ko? Ne, impadas mo matan, tigaon mo anak ko. Wan, tapno amok no umanay wan no saan. Wan magkit di. Ay naam anak ko, nakaragragsakak para ka. Ngamin, saan ka may tulad kanyak nga inam? Among mat, asaan ko anapadas ti na ikasar. Iso nakaragragsakak para kan ka, Dona. Ha? Ni Brian, Mami. Sige, kasarita mo. Tay nakisaganan ti ka ng tawan. Hello? Brian, my love. Umadanin ti kasarta. Excited ako na yan. Jack makaturturog. Dona. Latingite. I-cancel tanti kasarta. Anya? Brian! Pangasim! Tinakrabakan iti kasta. Saan ang napangarap-raba? Dona. Saan ta napatuluyan ti kasarta? Sumapol ka niti sa balya pa kaya sawaam. Ta saan ka nga ayaten? Bye. Hello? Brian? Hello? Payakas dyan ni imbaga ni Brian. Pudno ka titay dyan nga imbaga na? Wano? Rabrabakan nak. Kat kaya't nakasurpresaan. Mariribo ka na. Brian, iho. Apay akas chay ti imbaga iti nobyam. Mama. Kaya't amabalo at dagos te ayatan. Isuan at saysaya at no sumapulin iti sa baling ayatan na. Nga uray nakasaksakit kanya. Anak ko. Agbyag kapay. Itinapamon. At tandaan niya. Awanin namnama. Itulog tayo. Talaga siguro nga patinggalangan dito ibiyag ko. Saan? Dawatan ta. Ti kaasi ti Diyos. Agimbag ka.
anak ko. O anya, napankan iji balay na Brian. Wan, mami. Ang tao iti balay da. Anya, kasano? Talaga ka di asaanan ang matuloy di kasaryo kin ni Brian? Saan man, mami? Matuloy. Ano, imbaga na lang arudan kan ka sumapol kan iti sa bali nga ayatem. Saan ka di? Diyan dyan day dyan impagana, mami. Rabrabakan naklaan day dyan. Anya? Oh, imposible matapagangawan na pati ti panagkasaryo? Marikrik nak, mami. Kaya't nakasurpresaan day dyan. Masapol ang makasaritam atan inton bigatan ti kasaryo. Di kay matalagan, mami. Kaya't nakla siguro nga iprank, tinobyok. Iso nga orayak latan inton kaaldawan ti kasarmi. Ang mga nasurpresaan nakto day jay. Anya? Awan amok anagapaan mi. Awan panggapuan na amang ikansel iti kasar. Iso ang napig sa ti atap ko. Akayat nak na iprank day jay. Dona, anak. Itay tayo pa'y amang ururay kada Brian. Ngamawan damutan. Apay ngay, mami. Ayatan ngay. No kunak tumot ngamin kan kaidi nga Mapanak ija balayda. Ha? Donna? Mamaray, ma. Itay pa'y nangagururay kami. Ayan ni Brian. Mangrugin ti seremon niya. Iha. Sumrag ka. Mapan ka. Itisilid na. Apay ngagsangit kayo. Basta mapan ka. Itisilid ti anak ko. Amin nga imbagakin ka. Iso tikin na po no. Dona. Iso ala tingitak. Noong cancel ko tigalay sata. Apay nga inlimod mo. Ti sakit ko. Ladingitak. Diyak kaya't nagdanag ka kanya. So akas yay timbagak. Tapno ko ranak. Kit nalakanak lang ang malipatan. Diyos ko. Brian, di na panawan. Mga asim. Ay, ayatan ka. Diyak ka baulan na mapukaw ka itibiyag ko. Mabilang. Awagak na mama. Ibagag. Taikuyog nandito itimang kasar ka na ta. Nandito yan. Di pagkasaran ta. Si kababae, awatem ka di asi pupuso, daytoy lalaki, kas asawam. Owen. Father. Kat si ka lalaki, awatem ka di mat daytoy a babae, kas asawam. When? Father. Yan tangay kayat yo te agkasar. Lualwan nyo daytoy. Apo, Diyos. Ipahay mo ka di. Amanipon itangal daw. Di puso. Kararumay. Ang kay-kaysa. Iti amin apanag. Ay ayatin ka. Donna. Ay ayatan ka bahat.
Biyang ti tao. Rufa, italad ko na anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayan ni Celine. Wan anang, di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta kon. Gana, jakon makapangan. Sana na sumrak ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayan ti anak ko, ading ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Celine, agaukan tamangantan. Di nanang ngay, auntie. Mangan ka di matan. Sana na makapangan ni nanang mo. Wala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan na makapangan. Oh, sige. Agawa ang marod tani. Mabisina kon. Oh, mapingin. Celine, apa yan? Ninanang auntie. Saan nga gangagas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin Celine. Turukan. Naitabo na ni nanan mo. Aklunan tayon tinapagtingnan. Wanyang talaga kasta. Nadaan mo't nga rod itinatagsa na sakin. Awanan ti inak, auntie. Ti patpat kunay nga ina. Ala, talaga kasta. Mapantay yung amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo lang nga gigitan? Adamot maudi. Kasa na bale? Taadak nga ang team. Imbilin na katiin ang kanya. Iso, di ka baybayan? Agyaman na, auntie. Basta agsingsingpot ka, ha? Diyak kaya tisukit. Masapo na surudon amin apagayata. Nakatang? Uwan, auntie. Celine, rumwara ka. Kaya tamangan lumarabya na kasumangpet. Agluto kanto niti ka na mo. Uwan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Nakagsapul iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya nga Rafa. Adda na sa pulam, agtrabaho itiklam. Ay, awan pa'y nga Ruchelo. Mayat ka na giti inamis ko. Inuferan ko may tidakil agatad, Di dalat ta kayat. Siyak nga minan, Anya! Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalin tani. Danda na ag-expire kan. Ay, unay mo tikas ka pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngem nutila nga. Saan ba yaman lang? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan iti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho iti club. Iso pasensya wen. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo. Ha? Madungay? Basta ada nga rod. Iso alalay ngam ti agsapol ti agtrabaho iti club wen. Jay ubing, sexy, kanapintas. Ape akit kitaan na, auntie. Pababa pa nga to ti panangkitam kanya. Mapintas ka, Celine. Kan mayat ti sukog ti pamakim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti ko na iyo. So na, agtrabaho ka pa ilaan. Ha?
Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, auntie. Ada, Silin. Irekomenda ka, itigayim ko. Anya ngay at trabaho, auntie. Restaurant di pagtrabahuan. Agbaling ka, a waitress, kaanakan. Diyak lang pagharop nga da napintas na kaanak ka, Rofa. Sino pa'y kumati timawidan na no saan asyak nga, auntie na. Matayumat Agong langan kat agduman, Kasama tentikutis, Ay, iha, anyat nagan mo, Silin, tata. Desidido ka nga trabaho? Jak pa'y kabisado ka ramidag, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahil iti ibadom, Silin. Ingkan agsukat ijay dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Alaki din. Mayroon kanto. Ingkang sukat ka. Wah. Anyat sangitam na Alan. Ay, mayroon kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kagdanag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan, tinatgadam idirabi Adoy, auntie. Oh, nakaado ka Ada amin nandito Wan. Auntie. Apay ngagsangit ka nga Jak kaya tandag trabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, auntie. Sana mabalin? May mayat ijay, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginrol kan iti kuleyo. Basta jak kaya ti jayin, auntie. Silin, saan anatang ti ulom? Dinak pagunten, sa baliak na makaungutak silin ha. Ha! Tandaan am dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Ha? Saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana balit, hapaawid akmatan. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kon, sir. Kat agyaman ak iti pa nang itulod mo kanya. Itulog ka naging gadita balayo. Ay, saan? Agungot ni antik. Istrikto nga min ni antik. Di ka madanagan. Siya ti makamu itiigit. Gan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanya. Nagbayag ngamin ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamag, may ipapankin ka. Kaya't nakakanwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal? Ha? Wan, auntie. Ano kasta nga rod? Awatan ta, ti Jaya na atulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kenkwana. Ta, i-shoulder na amin, pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wano ag-eskwela? Ag-eskwela, auntie. Diyak kaya ti pumanaw dito Amo, saan nakaatulungan ni Jerry? No di ka sumurot kenkwana? Di ka madanagan. Tanasingpot day jay atao. Dita pa yung nayamam mo day dya tao, auntie. Kaya po, madlaw mo tanasingpot. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taadan mang paadal ken ka, Silin. Di kagbabayin kanyak, Silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong, kunam kanyak. Tudua kami, iti babaunan iti balay. Agsingsingpot ka, wen? Agadal kanto na imbag. Tano ba katurpos ka? Uray agawit kanto na iti balay yo. Ala,
Umay ka, itulog ka itagpali na silid mo. Kasla na singput-mut ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sapay la ko mga rod na matuloy ko ti arapahaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, at to yung tibayad, tinla kong abag, Jero. Ay, talaga nga doon ti kwartam itarufa. Apay, nangalami ti kwartam. Ay, kat! Nadiskarte akmut, ah? Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jelo. Addan sa sugar daddy, Ay, ano, sugar daddy nga ipagbagamot. Awan. O, alaki din. Awate mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, tibag mo. O niya, naka-enroll ka, Celine. Uwan, Manong. At kumusta? Magustuhan iti pagadala na nag-enroll am. Medyo maikawaak. Awan naman mo kijay ngam okay laang. May ruamak to. Basta nagsing-singpit ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanya. Hindi naktubtog nga rin iti kayat ko, okay? Uwan, Manong Jerry. Kala, ipagtigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man nila, tapno presko ti panaturog mo itong madamdama. Siyempre, naglingling at kaarim mo, saan? Ha? Ala, ingkag showerin, tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay ayamas na pulmitrang kang tiri daw ti silid mo, Silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya, apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanahan kanya. Tapno maragpat mo ti arapaak mo. Di ka nagkadkad, Silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sika ti arapaak ko nga asawakan. Bala, mangankan, balasan ko. Tapno saan ka amana daw ije pagadalan niyo, wine. Uwan, Nana. Na, apay, nagsangit ka idirabi ay anya. Ha? Nagligaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag na gitamatam. Awan day jay, Nana. Dahon ang dapat tabuklatan nga dapat daldalan ng palasan ko. Taab-abu ko ni Jerry. Ha? Anyat kaya't yung asawan, Nana. Madamag kumalaang balasan ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpet kayo, Nana. Isungag talaga kada kayo. Itidamo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamjak laing pagarup nga dagayam sukat day tapan ng tulong na kanyak, Nana. Ay, amuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam ambo nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Iswa, pinagnaid na ka dito balay na. Agam amuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakas iti amok balasang ko. Agam, saan laeng asika tinultulungan na. Ha? Adon tiinsangsangput na dito'y balay na at tinultulungan. Pagadalon na, ken agbalin mo ang asawa na. Awan nagbayag kadakwada. Ha? Di mo ipagpagakan ko na dito'y kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasan ko. Bareng sikan ti agbayag iti dunan ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apay nala daw ka nagawin. Na-traffic ka, Jerry. Jerry, Ulbud ka! pudno tibag pagkak.
Tay ko nam giti, ang dalalakim. Sana pud no dayta, awan lalaki. Ada! Manipod ita, di kan makaruar di balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya, Hello, Celine. Pingay mawag ka, ha? Auntie, di na kaya paparwaran ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kun nga giskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa balya plano na kanya, Auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali at tabak na. Saan ka nga agrigat itisidong na? Diyak kayatan dito, Auntie. Ang kabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, ah. Di mo aramidin ti di na kayat. Kaya po, agsingsingput ka nga min, Celine. Adit, narnakanan ni Jerry. Ang inayan ang kabumangon. Tarumara kon dito'y. Diakon alaan dagiti kawis ko. Tamangan numalukag da ito ataw. Tiwalit kan cellphone ko latan dalaak. Diyos ko, tulungan na kuma. Yadayunak iti da ito ataw. Agyamanak, nakapanawak matlangan iti day jabalay. Diyak ka mo no sa dino di papanakitan. Diyak mat kaya tagawi di jabalay ni auntie. Tawan matlaang padagkukan kwa na. Kanayon nakbat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita. Awanan, nadadalan ti masakbayak. Diyos ko, tulungan na kuma. Si kanti bangital ka kiti amin, di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan, kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis, apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isaan nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Taing kagkape. Oh, ato ti kwarta. Ikagkape. Para pangunan. Kat agawid kang tumutan. Ato ti pagplete mga agawid. Awan balay ko pagturugak, sir. Awan pagkawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Ulila akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana ba na nalpasan ti duty? Napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No, basak-basak ka lang di ta kay kalsada. Amangan na damang gundaway kan ka. Ado dagiti walang alalaki dito eh. Iso delikado. Kunak nga agsapulak iti pagtrabahwak, sir. Ngamawan mo tamamok dito eh. No kaya't mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan niya ako. Ket kasapulan ng timang kadwakan ko na. No kasdya yung awa na kay Jibalay. Patpatgik ni Lola. Taisutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Ha? Kinapod no na, nasaan ti napalabas ko? Dagiti ng kaldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka ng baybayabay kanyak. Pinagadal na. Naging nga nagbalino ng pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka? Ang mga sikaso ko ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Mapok! Nagsimpot ni Celine na mga sasikaso kaniya. Nagtunggaw kapalasan. Sana kas kadagi ti dadruma.
nangkadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na. Hanggang ni silain saan. Nasimpot sa balasang ni silain. Kasta ka di, Lola? Di nasayat, do kasta? Misula ko man di asawa. Anya? Kaya't ko ni silain ngagbalin nga asawam. Nasimpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga asawa, Lola. Kunak man, udiyo pa'y kayat. Midi, dayta. Ang mita, mabalinay. Tadan kurso na nakaparagan kapok. Ni silain. Agyamanat, tadinak pinaringat iti husto silin. Inaklon nak matlangan. Mabainak ko mga klon kan kata sa anak ama ikari, June. Ngam, ayayatan kamot ngaminan. Agyamanak, ay ayatan ka matsilin. Kinawan din mo mga ibahin mo. Tawla sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam. Ayatan kan tulad na. Agyamanak, Jude. Kunak no jakon makasara kitikas kan kakasingpat a lalaki. Kasanungay, agkasaktan? Kayat ka nga ikalay sa. Sikat ti makaamo. Kayat kumatan ti makikalay sa kan ka. Kaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka no italang ipasyar ka dito'y June. Amumat ti makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin. Diyak kaya ta makita dahito a lugar. Maawatak dahi ta. Ala, dumsag ta nga rin. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Ha? Silin! Si kakadidaytan ka, anakan? Uwan, auntie. Ape akas na tila ngayon. Ay na, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Di akong makakita. Ha? Apay, auntie. Ay kwa, inapiktaran ti sakit ko, ti panagkita. Kan, diyak makapagnan. Taputi din, ti may sasakak. Anya? Nakaroon ti sakit ko, kanakan. Tan nabaybay ak. Awan mo nga ron kwarta, pag-agas ko. Ururayag langan ati patay ko, kanakan. Anya? Ay, uwan gayam. Kadwak ni Jude. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano ak, auntie. Kasya na ka ti Diyos, barok. Kailiw kunti ka na ka. Italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Diyak amo akas to iti kasasaad yo. Ay, siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken ka, kanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas ka naman. Sorry, no, di mo natunoy, dagiti harapaap mo, gapukan yak. Ala, baybayan yun dagi chay, auntie. Nayatlatan ni Apo Diyos. Taurekas di tinaglablabasa. Inturong nakmat itinasaya at atao. Nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsa ka na para ka, kanakan. No, kunam, anak katumpong ka itinasingpot a lalaki. Karbo nga matyak balin ang naragsa ka, kanakan. Kat ulitak ati agkidaw iti pamakawan kan ka. Silin, kanakan.